welcome lo, alanglitum aphan, alanglitum welcome lo, jitu peace agreement alanglitum chetoklo, peace accord chetoklo, nelitum welcome lo alanglitum aphan. Sitame actually nelitum kipudun nangji abangke Indigenous Tribe Protection of Karbi Anglong Asong ahin pen pudun nangji abangke alanglitum isi alanglitum abangke la 2.3, Peace Accord 2021. Laso aputhak abangke nelitum ITPKA asong pen ke nelitum chekroidunde, alanglitum aphan, alanglitum isi dak Karbi Anglong abangke implement longle, laso jitu 10 seat reservation, open for all pu abangke nelitum labang alanglitum aphan chedondunde. Athe alanglitum dak abang laso abang thodet pulote ilitum kevangjilang arni abangke ilitum thedung, ilitum Karbi a-tribe indigenous atum abang itum isi a-problem do itum Karbi Anglong along. Lasi alanglitum non alanglitum kejapon alanglitum aphan choro re ta un-e, choro nangji, sitame mepiklo kedamtang an special package and lahai abangke nelitum thang kiba kipudun nangji alam ave. Sitame must be non abangke nelitum abangke lalo, la 10 seat for open for all pu abangke nelitum chedondunde, alanglitum dak ke isi Karbi Anglong pute isi ilitum dak ke Sixth Schedule area alanglitum chini pame, lasi laso abangke alanglitum laso abang klemkledet nangji pu abangsi nelitum asong ahin pen ta alanglitum aphan isi nelitum pini dak Ulukunchi along sitame nelitum press meet nelitum dak phan nangkoklo. Lasi alanglitum aphan isi abangke non ladak abangke scrap vek nangji, Karbi Anglong along laso abang implement longle, lake scrap vek nangji pusi nelitum ITPKA asong ahin pen ke alanglitum aphan dabilo. Lasi nelitum Lapen nelitum Karbi Anglong lapen la Sixth Schedule area ke nelitum aphan la kedo barim akhei atum aphan ke hajat pen non sitame nelitum la 10 seats apu, laso seat amukha abangke nelitum ke pekpon thekthelo. Lapen jongsi ilitum pekpondet pute koson pensi ilitum Karbi akhei kereng lang. Lake ilitum hamphang asong pen ta chesongji. Jongsi ilitum pekpondet pute iphu thak achiri ke-elo pu alam abangsi alanglitum Team Karbi Anglong ta chematha nangpo. Iphu thak achiri arong keche-elo pulote laso along abangke kopi pensi ke-elo. Alanglitum iphu thak achiri nangchelote hoitu others pen bang atum dopo. Ha konane Telugu atum ta vangpo. Dak ke Sixth Schedule area along ke ilitum ke candidate thurlongpo pupo. Sitame labangso kethurlongji pen abangke ale nangkacho-enlo ladak ke. Ale nangkacho-en alam abang kopi